Ay, se bloqueó, no quiere girar. No gira. Esta lavadora está más dañada. A ver ahí. Veo otra vez el mismo sonido. Pero no gira. Ni con la mano. A ver. Uy. Ay, Dios, ¿qué es ese sonido? Ay, no, ¿qué le está dando? ¿Qué le da? Uy, qué sonido tan raro. Parece como si el motor se hubiera quedado pegado. Ay, no, ¿qué les pasó a esto? ¿Qué le dio? Pongámosla acá a lavar. Pongámosla a lavar a ver si se le quita. A ver, ahí. Pues acá. Pongámosla a lavar para ver si se despega. Mira, está lavando. Ahí está lavando. Bueno. Ahora pongámosla a centrifugar. Si es que quiere. Ahora ya el problema es que ya no quiere girar. No quiere. Vamos a ensayarlo acá. Se quedó ahí pensando. Vamos a esperar a ver unos minuticos, a ver si ya quiere. Porque esta lavadora es así. Cuando no quiere centrifugar, la pausamos, le cerramos la llave del agua y la desconectamos de la energía. Se desconecta acá de la energía. Se desconecta y se deja un ratico ahí descansando, pues. Y ya al ratico le hacemos. Así que vamos a esperar un momento. Amigos, bueno, tenemos ya buenas noticias. Después de algunos intentos ya quiso centrifugar. Va a haber que mandar a hacer arreglar esta lavadora porque pues miren lo que está pasando, lo que le está pasando. Pero pues cuando tengamos plata, porque por el momento no tenemos plata, así que cuando tengamos la mandamos a arreglar, a hacerle mantenimiento y a revisar el motor que no se esté quedando pegado, porque de pronto puede ser que el motor se está pegando, así como vimos que ese sonido tan feo que tenía, puede ser que el motor se esté pegando. Pero
que ya está girando.